peb cov phooj ywg hab tsoom Moob kws mej koom hab saib kuv rua saum fuab cua nuav. Es nub nuav yog nub Wednesday, vas phuv nyob rua teb chaws Amelikas, yog nub tim 11 kws lub ib hlis ntuj xyoo 2023 lawm. Rua sab ntau tog txais tag nrho peb cov phooj ywg kws mej lug koom kuv rua ntug kws xooj cua xaav suab tau duab ntug Xeem Xaus Tas nyob rua teb chaws Amelikas. Es tom qab ntawd kuv kuj muab kaw rua tshooj YouTube hu ua Nam Zeej Xeeb Entertainment kws muab tso tawm thoob ntuj tuaj. Yog li ntawd nub nuav ib nub kws tseem ceeb kws yog lug moog tham txug peb qhov political game kws nub nuav yog lug moog xaus lawm, moog xaus nub nuav. Nub nuav yog nub kws peb yuav paub has tas ua le kws cov tuaj sib cav sau YouTube, Facebook, has txug txuj kev kws yuav paab Miss Laus los tsis paab tag. Kuv ntseeg tas peb muaj ib co mas tsuas tuaj tawm suab tuaj take credit xwb, tab sis mas nws yeej tsis paab na. Muaj ib co mas li ntawd, tsis has cov YouTuber los yog cov Facebook kws puab siv peb lug rua qhov real kws tau me ntsis nyaj. Li ntawd ib qho kws zoo sab vim peb yog cov kws tawm tawm fuab cua ces puab paub peb ces thaum puab peb tso ces puab tau nyaj me ntsis hab. Ib qho kws zoo kuj paab tau puab tug Facebook hab los YouTube me ntsis hab. Yog li ntawd no ces ua ntej peb yuav moog tham qhov nuav na, nub nuav yog nub kawg na, ntawm peb qhov political game nuav no mas nub nuav nub xaus lawm vim tas nub 12, 13 na, ces tshuav ob nub xwb ces mus tib 14 ces twb yog nub xeem kws Miss Universe lawm. No ces peb tshuav ob nub kws yuav paab tug twg kws peb nyam hab peb xaav kom yeej los peb tau paab na, vim tshuav ob nub xwb os. No mas ua ntej kws peb moog koom qhov nuav no ces peb cov nam cov txiv cov phooj ywg tsoom Moob nyob thoob ntuj mej txhob moog dab tsi. Kuv xaav kom mej qee mej lub caij nyoog lug koom kuv tham pem rua peb hab. Yog ib co lug tseem ceeb hab na. Es nub nuav qhov finalize no na peb yuav paub tas cov qw qw ne ho puas paab tag hab, ho cov tsis qw ne ho puas paab tag hab no na. Mas txuj kev paab mas nws tsis yog tas yug paab ntawm kws lub qhov ncauj qw xwb na. Xab maim nuav mas yog yuav yog nyaj, nyaj ua ntej na. Yug has hab yuav tsum nyaj hab na. Hab saib yug puas paab los yog yug yeej lam dlaag lam has xwb. Kuv ntseeg Moob lu luag tas muaj ib co mas ncauj puam tsuab khawv tab sis mas teg tawm tuag quas zawv. Kuv yeej ntseeg tas tej nuav yeej muaj hab vim nub nuav peb muaj YouTube ntau ntau lawm, Facebook ntau mas ib co mas nws has xwb nws tsis paab, kws nws xaav take qhov ntawd lug moog rua nws qhov tas ub nws yog ib tug kws take side rua qhov kws yog es kom nws tau qhab nees xwb. Tab txawm li cas xij nub nuav na peb qhov finalize no mas peb yuav lug paub txug tas ua le peb cov Moob Nplog mej puas paab Miss Laus tag los tsis paab hab no na. Yog qhov tseem ceeb os, mej txhob moog dab tsi na, peb koom ua ke na. Kuv twb tshaj plawg no ces qha rua mej tas lub caij nuav no yog koj xaav tau kws life insurance, xaav tau life insurance tiv toj Nam Ntsuab Txoov. Nws ib tug muag pab kas phais nyob rua peb Amelikas teb chaws nuav, txawm koj muaj mob hab koj tsis muaj los yeej yuav tau na. Txawm koj twb kws laug le caag hluas le caag los koj yeej yuav tau. Koj nyob lub xeev twg lub state twg los yeej yuav tau. Cov policy kuj muaj cov zoo zoo, cov life los cov term los kuj muaj cov zoo zoo kawg, mam li ua zoo qha rua koj. Yog koj nyam tug policy twg le yuav los tau na. Xus tooj 81776093444, 81776093444. Ntxiv mus tom ntej peb cov phooj ywg kws mej ua si Nplog teb Thaib teb lug kws mej tau kev sib kis nkauj nraug tej nyuag kab mob tej ntawd no los txhob tag kev cia sab. Tiav rau lawm kws 763218 8469, 7632188469 yog tshuaj zoo tej nyuag kab mob sib kis nkauj nraug kws peb pheej tas nyuag ka cees loj kilowatt tej ntawd na. Yog tshuaj ntsuab xwb yuav muab khu kom koj zoo tu qab na. Ua lub caij nuav Yaaj Pheej kuj nyob tim lub khw tshav puam tshab Moob Village ntawm lub rooj 47 hab 48 nrag qab cov zaub mov noj. Yaaj Pheej kuj muaj tshuaj ntau tshaj 150 tug yaam tshuaj. Yog li ntawd koj muaj mob dab tsi, txhob tag kev cia sab tiv tau Yaaj Pheej ntawm xus tooj 651 206 22020, 651 206 22020 na. Los yog koj cia li mus tim lub khw tshav puam tshab ntawm hoob 47 48 nrag qab cov zaub mov noj ces koj ntsib Yaaj Pheej xus xus nuav thaum 9 teev mus txug 6 tsaus ntuj, Yaaj Pheej nyob tog koj tid. Ua no mas tsoom phooj ywg hab tsoom Moob kws mej koom kuv na, zoo sab kws mej tuaj koom kuv rau nuav hab. Es xws le kws tshooj nuav no ces tshooj kws xus cua nuav mas peb tsis yog has xus xwm na, tshooj no peb tauv pem tham pem paub tswv yim. Tej thaum peb muab tej qho xov xwm los mus tham ua kev tauv pem rau peb koom hnov koom paub os, mas channel no yog peb entertainment xwb. Hnub mas kawg hnub no na yog peb qhov game na, peb lub game kws peb play lub npas na. Ces hnub no lub npas los mus xaus rau qhov yuav tua lub nkuas lawm na, li kws peb ncaws npas na. Ces hnub no yog hnub kws xaus lawm, ces txhais tas leej twg yog tus yuav yeej tag peb txawj paub tas, o, paab twg yog paab kws has tab sis mas ho tsis paab na, ho cov twg cov kws tsis has kuv ho paab no na. No mas kuv xav muab tham rau peb has tas txuj kev kws peb mus vote rau cov Miss na, nws ib qho privacy rau peb hab, qho privacy rau peb hab. Yog li ntawd no ces ua ntej tshaj plawg kuv zoo sab ua tsaug mej koom kuv hab, es pab nas taub teg rau kuv tshooj kws Nam Zeej Xeeb Entertainment los yog đăng ký tib tam rau hab. Es tej thaum muaj dab tsi tej yam kws peb tham pem tau pem tuaj los li muab tham peb sawv dlawg koom hnov koom paub ua ke. Es nyob rau kws lub caij nuav ces kuv yeej busy tsawv rau qhov tas pheej mus ntsia mab lauj no ces tsis tshua khoom luag has tshooj no hab kuv txhais li cas xwb. Ua tsaug rau mej koom kuv hab kws peb yuav koom ua ke moog. No mas tau li kws ob nub rau hnub no xwb na, ob nub xwb li kws 48 xuab moos rau hnub no. Wow, yeej nrov kawg kag na. Yeej nrov kawg. Cov feem ntau na, feem ntau peb cov kwv tij Moob Nplog yog cov kws chim heev. Qhov lub game nuav yog lub game kws peb play indirect. Kuv yog tus play na. Yog thaum kuv lug play li nuav no mas yuav muaj something tau kws sacrifice na. Ces yug tsis laib hab lauj. Yuav tsum tau sacrifice yug txuj kev, koj yuav ua ib yam dlaab tsi na. Koj yuav ua dlaab tsi kom koj tsum paub txug lub sab kag na. Koj tsum tau sacrifice koj lub neej ib yam li kws Yexus na, los yog ib yam li tej tug kws nws yuav ua dlaab tsi mas nws tsum ua kom nkaag kag rau koj lub hauv paug es tuab neeg saib tuab neeg has li cas. Ua tuab neeg nyob na, yog thaum koj hais ib co lug es muaj ib pab tuab neeg chim chim rau koj na, ces koj ua tau ib tug nab kas mees los. Thaum koj hais ib co lug tawv ua rau ib pab tuab neeg zoo sab rau koj na, ces koj ua tau nab kas mees na. Qhov no tseem ceeb, tsis yog tas yuav khaav los yuav dlaag na. Yog thaum koj hais ib co lug tag tuab neeg tsis nti li na, ces txhais tas koj cov lug tsis muaj kuab. Nyob li Hồ Chí Minh puab na yom, thaum puab hais ib co lug tag mas tuab neeg muab sab ua teb chaws na yom. Ua li ntawd na, ces ua li kuv txhaj li kuv mas kuv nyeem ntawv ntau ces kuv paub tas cov tuab neeg kws nyob li JFK los yog cov nom cov tswv na, nyob li Trump puab los yog Biden puab los mas, puab tau hais ib lug lug tag na ces zoo nkaus li muaj muaj power na, tab sis tag tag mas txiv neej ib yam xwb, tab sis luag has lug ho muaj kuab, yus twb has luag cov lug los cas tsis muaj kuab no na. Ces qhov no qhov depend ntawm tuab neeg txuj kev action ntawm cov lug hab lub caij nyoog na. No mas lub game nuav ces kuv muab tham rau peb tsoom Hmoob thoob ntuj tas hnub nuav yog qhov last los mus xaus na. No mas qhov kuv pheej tham kom ntev rau peb no mas vim peb tauv pem tham pem kev lom zem ua ke. No mas kws zoo li kuj muaj peb cov kws mej koom kuv na, mej nco qab ntsoov kuv yeej hais lu luag tas koj nyob teb chaws twg, koj hlub lub teb chaws ntawd ua ntej na. Cov tuaj sab nraud tuaj koj yeej hlub kom tom qab. Koj nyob teb chaws twg koj tsum tau pab koj lub teb chaws, koj tau hlub koj lub teb chaws, koj hlub haiv neeg hu koj lub teb chaws txhua txhua haiv neeg. Qhov no kuv yeej yog ib qho stay firm, ncaj qha qhov no na, tsis hloov na. Tab sis mas kuv tham rau peb tas cov Miss Universe no na, koj yeej muaj cai xaiv tag nrho puab los tau na, qhov mus vote tso hnub qub na. Muaj li no, koj muaj cai mus tso hnub qub tag nrho puab txhua leej los yeej tau li. Ho koj xaiv ib tug koj nyam xwb los tau. Koj xaiv koj mus vote rua tug nyob koj lub teb chaws xwb los tau. Ho koj mus vote rua tug kws nyob lwm lub teb chaws los tau. Tab sis tag tag ces koj tsum tau paab koj lub teb chaws ua ntej, koj mus paab lwm tug, vim cov nyob koj lub teb chaws txhaj paab tau koj. Qhov li no, no mas kws the past li kws ob peb plaub dlaim clip dlhau lug, kuv yeej has lu luag tas kuv nyob teb chaws Amelikas, kuv yuav txhawb teb chaws Amelikas ua ntej na. Kuv nyob Amelikas teb, Amelikas yog kuv lub teb chaws. Koj nyob Nplog teb, Nplog yog koj lub teb chaws. Koj nyob Nyab Laj teb chaws, Nyab Laj yog koj lub teb chaws na. Kuv yeej tas caub yug thib dais thib nab meej pheej din khoom caub. ເຈົ້າຢູ່ປະເທດໃດ ປະເທດນັ້ນເປັນປະເທດຂອງເຈົ້າ. Ok, qhov nuav yog kuv qhov tsis hloov na. Ces nub nua na kuv qhov game kawg mas kuv yuav nug peb cov kwv tij Moob Nplog es cov kws chim chim xwb. Vim tas peb yuav play lub game nuav koj tsum play kom siv zug, koj tsum play kom dleeg kag tuab neeg lub sab, koj txhaj nkaag tau huv puab lub plawv. Nub nua peb Moob Meskas peb xaav paub tas Moob Nplog mej puas paab mej tug tuab neeg tag, los yog mej lam qw mej lam tshev tuab neeg xwb. Qhov no qhov tseem ceeb na. Mo nuav na, ntawm peb teb chaws Amelikas ces mo nuav kom nyob tim teb chaws Nplog ces twb yog nub nua lawm, vas thib 11 lawm. Ces peb tshuav 12, 13 os, mej vote tau na peb cov Moob Nplog na. Kuv nug tas ua li mej cov qw qw heev, mej puas paab tag hab? Nyob li kws tug npawg Koob Hawj, Hawj Ca Leej, mej puas paab tag lawm mej lam qw? Yog tas mej lam qw xwb ces txhais tas mej yeej tsis paab mej, mej xaav kom peb paab mej kom mej tsis paab mej. Ces lu lug kuv has rua peb ua ntej tas mej yeej tsis paab mej lub teb chaws. Paj Yeeb nwg yog Miss Laos. Qhov kuv sau rua kuv qhov Facebook tas nwg nqa tug chij tuaj rua Amelikas teb chaws, ces nwg sawv cev teb chaws Nplog. Muaj ib txha tsis nkag sab. Tug chij yog koj lub teb chaws, tug chij yog koj lub meej mom, tug chij yog koj haiv neeg na. Yog has tas Paj Yeeb tuaj yeej, ces lub teb chaws Nplog yuav muaj koob npe, yuav tau nyaj tau txaj, tau laag tau luam, hab lub teb chaws yuav nrov npe, lub nplaj teb yuav tuaj saib teb chaws Nplog, luag yuav coj nyaj coj txaj tuaj pov lub teb chaws Nplog na. Yog li ntawd qhov nuav yog qhov tseem ceeb. Es kuv xaav nug tas, ua li thaum ntej ne, Nplog twb tuaj tuaj lawm na, es peb cov Moob tim Nplog no mej puas ua heev npaum nuav hab? Kuv xaav nug mej, los yog tas nub nua es Paj Yeeb yog ib tug ntxhais Moob tuaj es mej li ua heev heev na? Ua li kuv luag tas koj nyob teb chaws twg, koj puas txhawb lub teb chaws koj nyob na? Lu lug nuav tseem ceeb na. Kuv nyob Meskas teb, kuv yuav txhawb teb chaws Meskas, es kuv nug koj nyob Nplog teb, koj puas txhawb teb chaws Nplog tag hab? Ua li kws yav tag dlhau lug Nplog twb txaa cov ntxhais Nplog tuaj tuaj sib tw Miss Universe lawm. Kuv tsis pum mej Moob share, tsis pum mej Moob Nplog ua li kws tas nrov nqaj kuv tus tus li nuav, tsis pum lawm. Tsis pum qhov mej sib share sib share, nws tuaj mus has YouTube, nws has ub has nuav Facebook, suav dlawg mas qhuas ub nuav, kuv tsis pum lawm. Tab sis nub nua peb tus ntxhais Moob tuaj mej ho li nuav, ces yog ib qho kws twb ua rau lub tsoom fwv Nplog twb paub mej ne, twb paub tas Moob yog ib co kws puab paab puab xwb, txug peb mas puab nkaus tag na. Qhov nuav lwm xyoo txug lub caij nuav na, kuv saib mej puas ua nqaj nqug hab. Yog mej tsis ua li nuav, mej tsis share, mej tsis coj moog has, mej tsis coj moog khaav na, ces kuv tseem has mej tas peb Moob na, thaum txug Nplog mas Moob nkaus tag, Moob tsis paub, Moob txwv tsis paub. Nyob li xyoo 2015 lug twb muaj Facebook nrov nrov lug na, es 2016, 17, 18, 19, 20, 21, es ntxhais Nplog twb tuaj ces mej ho tsis has lug li na. Ok, nub nua mej nug kuv tham ib co lus tseem ceeb hab na. Yog li ntawd ces lus yuav tas peb puas paab peb lub teb chaws, kuv xav nug mej tas li mej puas paab teb chaws Nplog tag, mej nyob Nplog teb. Mej hnov kuv tham clip tag lug kuv tas mej tsis paab teb chaws Nplog no vim qhov nuav ne, kuv xav li no. Vim mej los nyob Nplog teb kom mej tsis paab lub teb chaws Nplog, vim tus ntxhais Nplog tuaj no mej tsis txhawb li na, mej Moob na, mej nyob ntsag tu lawm. Tab sis nyob rau zag nuav na, tus ntxhais Moob no tuaj teb chaws Amelikas, cov Nplog nyob tim Nplog teb paab kawg na. Tab sis peb Moob qw tshaj Nplog lawm, ua li mej puas paab tag hab? Nub nua kuv play lub game nuav, peb Moob Meskas play lub game nuav, peb xav paub tas mej puas paab tag tag los mej lam qw. Qhov nuav no mas tag tag ces kuv qhov kws kuv vote ces yog private rau kuv hab, tab sis mas vim peb cov Moob Nplog qw qw coob coob, cov tsis qw tsis has na, qw coob dlhau lawm. Tus has li cas tuaj los muaj, tab sis mas nag hmo kuv tsis has rau tas kuv caij ib hnub seb mej puas qw ntxiv hab. Ces nub nua na yog nub kws kuv los mus tham nub nua, yog tas peb cov Moob Nplog mej cov qw qw na, yog mej tsis tau mus muab nub qub rua Miss Laos ces mus muab na. Tshuav peb kis quas neeg ob nub xwb os, vas thib 14 Ces hnub puab yuav moog ua semi final lawm ces yog peb tsis pab tag Miss Laus yuav moog tsis tau na. Peb nco ntsoov has tas lub nplaj teb luas muaj nyaj tshaj peb. Luas mas luas ca txug qhov last minute, qhov kws luas tas qhov kawg kag na, luas tes tas npaum nuav moo ces taag na tsis pub mej vote lawm. Ces thaum yuav txug ob peb xuab moos mas luas mam nchuav nyaj tau na, vim le cas? Internet yooj yim xwb na, 1 nas this ces nyaj pleb tod xwb na, los yog xi nkoos xwb na. Koj ntaus tsuag tsuag tso kiag tawm plawg xwb, puab tsis yuav koj npe na, puab tsis yuav koj npe lawm. Puab cia li kws yuav koj tso kag PayPal, tso kag credit card, saib koj yuav pes tsawg hnub qub xwb na, puab yeej ua nqe xwb xyov na. 99 dollar hab 99 cent yog 450 hnub qub na. Yog koj muab 199 hab 99 cent ces koj tau 1000 lub hnub qub rau tus tib neeg koj nyam na. Mas luas cov neeg muaj nyaj no nyob le Suav na mas puab muab heev tab sis mas thaum nws moog txug 17 leej na ces nws pheej poob lawm. Thaum xub xub moog rau huv semi final mas vim puab muaj nyaj ntau puab nchuav tau ces puab tug tsum dlaa dlhau. Nyab Laj los ib yam na. Peb Moob na, Nplog twb paab peb kawg lawm le peb Moob qw heev na es kuv xav nug hab peb Moob Mes Kas xav nug, kuv xav nug tas peb Moob Nplog puas paab tag tag ces qw na. Hnub no mas kuv xav kom mej show mej cov mej paab rau peb na. Qhov game kawg hnub no lawm ces tas koj tsis tau paab ces pig kig quas neeg, koj tau muag koj tus qab moog paab Paj Yeeb na. Koj tau muag koj tus npua moog paab Paj Yeeb. Yus paab Paj Yeeb mas tsis yog paab Paj Yeeb, paab lub teb chaws Nplog na. Kuv twb tas nws nqa tus chij yog dab tsi, vim nws tus chij yog lub teb chaws Nplog. Yuav muaj koob yog tus chij yuav tuaj nqa lub teb chaws no na. Paj Yeeb ua tau ces lub teb chaws muaj koob, ua tsis tau ces lub teb chaws tsis muaj koob na. Mas koj nyob qhov twg koj tau paab qhov ntawd. Es hnub no kuv nug tas mej puas paab, mej puas paab tag hab? Brother Koob Hawj Hawj Cia Li, koj puas paab tag hab? Kuv nug qhov no qhov kawg los peb lub game ces xaus no. Txij no mus tod na, mas kuv yuav tag tag mas cov nuav twb tsis tau lug tso tab sis mas vim cov no ib qho privacy rau kuv tab sis mas vim mej, peb muaj coob tug Hmoob Nplog mej complain heev lawm. Ces hnub no kuv xav siv lub game nuav, kuv yeej paub tas Hmoob Nplog yeej tsis paab peb Hmoob Amelikas, kuv yeej xav li ntawd na. Tab sis ua li peb Hmoob Nplog puas paab peb Hmoob Nplog hab na? Thaum kws Ntxawg Muas kuv twb yuav ua lub game nuav tab sis mas kuv xav tas Ntxawg yog Hmoob Amelikas ces Hmoob Nplog yeej tsis paab. Nyob li kws Zeb A Leev ne, tus kws Zeb hab A Leev ne, Zeb ntaus ces Hmoob Nplog tsuas tas ntaub kab ntaub kab tsib kab ntaub kab ntaub kab no xwb na. Ces yeej yog ib co kws peb paub tas qhov action txawv qhov has lug. Hmoob Nplog mas thaum puab action txawv, thaum puab has lug txawv na. Ces li no, ces kuv txhaj le play lub game no tas puas zoo qhov tas npawg Caj Lwm, npawg kws Koob Hawj Caj Lwm ua tus huam nab sab tiag. Ces kuv nyob tim no, kuv muaj ib pab coob coob tim no hab, kuv pab tau nws coob na. Kuv muaj ob tug advisor yog Hmoob Lauj na, lug peb play lub game no. Peb xav paub tas peb cov Hmoob Nplog es mej puas pab mej tag mas, los yog mej khav ntaus neeg, mej khav qw tab neeg, mej xav ua ib pluag mov 7 lab xwb los yog li cas na. Hnub no peb test kag mej na. Ok, no ces kuv muab tham no peb, hnub tim ob na, kuv xyoo tshab tom qab peb TSK noj tsab tag. Thaum peb mus TSK ces peb kuj yuav npias haus hab ces peb tsis muaj nyaj. Tab sis kuv kuj tau pab hab na. Qhov nuav yog kuv nyob Amelikas teb na, kuv yeej pab peb tug Miss USA hab. Tab sis kuv yeej pab Miss Laus hab na. Tab sis yog kuv nyob public, yog kuv tas kuv mus pab Miss Laus lub teb chaws Amelikas yus xav li kuv hab. Qhov no privacy, tab sis hnub no kuv yuav muab tso peb pum vim thaum lub caij kuv pab nyaj kuv yeej muab ua record tseg. Vim kuv xav tas ib hnub tsam lwm tug tas kuv puas tau pab na, I have proof. Kuv mas kuv muaj dab tsi kuv tsuas muaj proof kuv txhaj mam has tas kuv pab na. Nyob li kws yav tag dlhau lug, peb tham txug Tsheej Muas puab na. Tham txug Tsheej Muas, kuv yeej sau ntawv nrua Nam Tsheej hab Tsheej ob tug Facebook, ob tug tsis txais tsis teb kuv ces kuv txhaj pab tsis tau ib kis ob tug lub caij ob tug noj tshoob na. Kws Tsheej Muas kws nyob Nplog teb, nyob Nyab Laj teb chaws. Lus xus lus kws Ntxawg Muas qhov teeb meem kws peb tham ntawd los yes, kuv yeej tau pab nyiaj hub online mus rau Saub Ntsuab lawm. Nyob li kws tus kwv Nkaj Huas Yaj kws nws quas puj tsiv nws na, es nws quaj quaj hlau nuav los kuv yeej tau pab ib qhov nyiaj mus rau nws na. Mej moog nug kwv Nkaj Huas, kuv tsis qha tias kuv pab pes tsawg kom ib dos ob dos los yog nyiaj yog txaj kev sib pab ntawm kev phooj kev ywg na. Ho tom qab nuav es muaj Paj Yeeb tuaj los yes, kuv yeej tau txhawb Paj Yeeb hab na. Hnub nuav na peb xav paub tas peb cov Moob Nplog puas hlub Moob Nplog tag los yog puab lam qw xwb. Yus has tau, yus khib sab tau, yus mob sab tau ces yuav tau pab na. Tab sis kuv ntseeg tas peb Moob Nplog na mas puab yeej muaj nyiaj lawm kuj puab sab qeeb qeeb puab yeej tsis pab lawm. Vim kuv ntseeg tau tas Nplog teb mas cov muaj nyiaj nws tseem tsis hlub cov pluag hab. Puab muaj lub tsheb xwb ces puab twb khib oo lawm. Kuv yeej paub qhov no. Tsis yog txhua tug na, kuv yog tas leej twg tsis ua li ntawd ces txhob chim. Tab sis tam sim no na, peb cov Moob Nplog kws mej tsis tau pab Paj Yeeb na, kav tsij nqa nyiaj tuaj los tom tus kwv Kub Tsab kws nyob Doos Nrooj na, nws yog ib tug kws MoneyGram, Kub Tsab na. Kub Tsab nws yog ib tug kwv. Mej nqa nyiaj tuaj rau nws ces nws pab muab tso rau cov hnub qub rau Paj Yeeb. Txhob pub dlhau vas thib 13 taag na. Hnub no 11 ces 12, 13. Ho txhua txhua qhov muaj Moob ua MoneyGram ces mej moog tom nws, nws muaj internet ne, puab yeej muaj lub app Miss Universe nqug kag lug teeb rau no xwb. Qhov no mej tas yog koj yuav peb lub hnub qub rau Paj Yeeb yog 99 xees ces tim mej yog has tas 10 xyaa txheeb kib, nyob rawm tus tswv yuav txav pes tsawg qhov nqe rau mej them ntxiv mej mam them na. Yog tas mej yuav 450 lub hnub qub ces yog 1 lab 7 na. Ok, 1 lab 7 tim mej Nplog. 450 hnub qub. Yog koj yuav 1000 hnub qub pub rau Paj Yeeb los yog lub teb chaws Nplog, ces koj muab 3 lab 5 na. Ok, qhov no yog cov nyaj lug moog tsis yog rau Paj Yeeb, paab lub teb lub chaw no koj nyob na. Koj tau hav xaj, hav pas thej xaj, hav pas thej khoom coob. Txuj kev paab Paj Yeeb mas nws tsis yog paab Paj Yeeb hab, nws paab lub teb chaws Nplog na. Ok, ces peb cov Moob kws mej qw qw na, yog mej tsis tau paab ces moog paab rau. Ho cov qw qw lawm qw qw heev na, kuv yeej xav kom mej show mej qhov npees kws mej paab Paj Yeeb tuaj rau peb na. 24 xuab moos mej xa rau kuv qhov Facebook Zeej Xeeb Thoj, es kuv muab qhauj tas o mej yeej tau paab tag tag, peb yuav muab mej tso muaj qhov credit rau ntawd tas o mej yeej paab o, mej qw heev na, mej chim heev, mej chim npaum caag mej paab mus ntawd ntag. Li ntawd na, ho cov kws ho tsis tau qw heev tuaj rau kuv no los mej kav tsij moog paab na. Yog koj hlub koj lub teb chaws Nplog na, thab cov hav pas thej xaj khoom coob, thab cov yam haib pas thej xaj khoom coob doog daas mis xwj xiav, cov toob pais voj, meb tes haj kais cib caiv ngws kham ntawd, xab maim nib ngws kham nam nab ko ntawd. Ces li ntawd ntxiv mus tom ntej na, ces kuv coj peb moog saib qhov video kws kuv muab kaw tseg lawm na. Tab sis kom mej nco qab ntsoov mus check kuv tus Facebook hab kuv qhov YouTube ua ntej li peb plaub hnub dhau lawm. Kuv twb muab ib qho, yog lub caij kws kuv vauj no na, lub caij kuv vauj no na es kuv twb muaj ib qho kws kuv lug mus qha cov Moob vauj vas thib ob hov, es kuv lug mus qha na, es tom qaab li kuv twb muab coj los post rau huv YouTube hab huv Facebook na. Ces lub caij ntawd lub caij kws kuv ua qhov ntawd rau suav dlawg ces kuv mus vauj. Tab sis mas txuj kev kuv vauj no ces kuv tsis muab tso tawm vim tas ib qho privacy, privacy mej paub xuaj tuas xwb ces kuv tsis tso tawm. Tab sis hnub nua na tuab neeg qw heev na, peb Moob Meskas mas tsis qw na, kom Moob Nplog qw heev lawm. Ces kuv qhov game no lug txug qhov tas yog lawm, lug txug lub paub mais lawm. Kuv xav test saib ua li peb cov Moob Nplog qw qw mej puas paab tag. 24 xuab moos mej xa mej qhov receipt tuaj rau kuv tas mej paab. Ces kuv yuav muab koj tso mus rau kuv qhov xov xwm thaum ub tas koj yog ib tug paab lub teb chaws Nplog tag tag. Cov mej qw qw heev rau kuv. Ho cov mej tsis qw ces mej mus kav tsij mus pab na, lub caij tshuav ob hnub xwb. Ho kuv mas kuv twb pab tag. Txuas txij kuv has tawm no, kuv xav test mej cov Hmoob Nplog na, tas mej puas yuav ua tag tag los mej lam ua ib taig fawm 7 lab rau peb los yog ib taig mov ib pluag mus 7 lab xwb. Es qhov noj tag 2 lab tawm, qhov khuj lij yog 7 lab los 5 lab. Los yog hnub no mej lam qw peb Hmoob Meskas xwb mej tsis pab li. Kuv tus kheej kuv yeej tas kuv nyob teb chaws Amelikas kuv yeej yuav tsum pab lub teb chaws Amelikas na. Ho tus sab nraud kuv cav tom qab kuv yeej has no. Tab sis khuj, kuv yeej tsis tau has ib lug luag tas tsis pub Hmoob pab paj yeeb os. Kuv tsis tau has ib lug luag tas khuj, kuv tsis pub Hmoob pab Miss Laus na. Yog kuv tsis pub Hmoob Nplog teb pab los tsis pub Hmoob Amelikas pab na. Kuv mas has tas kuv tas kuv no, kuv has li kuv xav kuv tas kuv yog kuv yuav pab ces kuv xum pab kuv lub teb chaws ua ntej. Kuv cov lug kuv has los na, tab sis muaj ntau leej cov Hmoob Nplog puab tsis understand. Qhov puab tsis to taub vim tas peb has ABC ho puab has ko kho kho ne. Txuj kev txawv yog li nuav txawv dleb. Peb pum tas npluaj, peb tsis ntshai tas npluaj kom Hmoob Nplog pum Hmoob Nplog ntshai na. Tab sis mas lub lab ne yog tas Hmoob Nplog lug noj ces puab tsis khuj, Hmoob Amelikas lug noj ces puab khuj. Le nuav kev txawv. Yog tas thaj tsam kws Hmoob tswj na, es Nplog lug ua si ces Hmoob tsis has le, tab sis Hmoob mus txug Hmoob Amelikas mus txug ces cov Hmoob ho ua nruj nruj na. Yog li ntawd hnub no peb xav paub tas lub teb chaws Nplog peb Hmoob Nplog puas hlub tag. Ua li mej yav tag mej yeej tsis hlub tas Nplog tuaj xeem ntau zog mej tsis pab na. Tab sis hnub no peb tug Hmoob tuaj lawm ua li mej puas pab Hmoob tag tag? Ok, ntxiv no mus na, peb mus saib kuv daim video na. Daim video mas kuv ua cas private xwb, kuv tsis ua rau mej saib, tab sis mas hnub no na, yog txug caij lawm, kuv tau muab nthuav rau mej tas kuv pab li cas. Cas kuv muab qha rau mej ntej, es mej mus saib daim video. Kuv ua lus khaws cas ua record, kuv muab tso private xwb, tsis pub leej twg pum vim tas kuv tso kuv daim credit card rau hauv lawm na. Tab sis mas thaum kuv muab tso rau mej no ces kuv muab qhov block lawm vim kuv tsis xav tsam mej leej twg nyag lawm kuv cov card cov number na. Ces thaum kuv muab tso mas kuv muab block na, kuv block qhov ntawd. Tab sis lwm qhov kuv tsis block. Vim tas kuv tsis block ces tsam nws tawm public, ces tuab neeg nyag paub ces puab nyag kuv daim card coj mus yuav khoom noj khoom haus lawm na. Ces yog tas kuv muaj nyaj ntau na, ces kuv yuav pab ntau tshaj ntawd. Tab sis hmo tom qab ntawd kuv nyaj tag, rau qhov kuv siv debit card xwb, kuv tsis siv credit card. Debit card mas yog cov nyaj kws koj muaj tom bank es koj cov nyaj koj siv siv na, koj checking, koj muaj li cas ces koj siv, lwm zag koj lav nyaj ces nyaj mam lug tod koj mam siv dlua. Ces kuv muab rua peb tug Miss USA yog 450 lub hnub qub na. Yes. Tab sis tom qab ntawd kuv xav txug peb tug Miss Thailand vim kuv nyob Thaib teb ntev lug lawm, muaj huab tais Thaib kuv txhaj le tau nyob. Tab sis vim kuv tsis muaj nyaj lawm, ces kuv tsheej kuv lub mais mus rua Miss Laos. Miss Laos vim tas kuv pab no mas kuv kuj tsis tas kuv yuav pab Paj Yeeb kom kuv pab lub teb chaws Nplog. Lub teb chaws Nplog yog kuv lub chaw yug kuv na, npab kawm. Ces kuv pab teb chaws Nplog. The past lug kuv yeej pab cov Miss Universe Laos na, kuv yeej pab ob tug dlhau lug os. Txuj kev pab ntawd mas txawm tas pab lub teb chaws Nplog nws yeej na. Yog tas muab ua kaj yeej na, kuv moog twg puab tas koj from, where you from? I'm from Laos. Puab twb ok rau koj na. Qhov nuav, tab sis mas thaum peb lub moog tham txug ib co lug saib Moob Nplog puas khib sab, saib Moob Nplog puas tu sab, saib Moob Nplog puas chim sab, Moob Nplog puas qw na. Ces nub nua peb paub tas Moob Nplog mob sab heev lawm, ib co qw heev lawm. Ces nub nua yog qhov kawg lawm, peb yuav lug tas koj qw heev, koj puas pab tag, los yog koj lam siv lub caij nyoog lug ua kom koj tau qhab nees xwb, koj yeej tsis pab ib kis nyaj, koj yeej tsis pub ib lub hnub qub li no na. Mas nub nua 24 xuab moos kuv xav mej cov qw qw na, peb cov Moob YouTuber nyob Meskas le kws tij laug Kab Pus hab nws kuj coj kuv mus has ob zag. Nws tis lub npe tas Zeej Xeeb Thau Paj Yeeb Tsha los cas no. Nws mas ib co lus huv tab sis mas kuv twb saib qhov ntawd tas tij laug xav tshaj tshaj. Tus laus Kab Pus, hnub no kuv kuj xav pum tas nws puas pab hab na. Kuv twb hais rau mej tas yam dab tsi kuv has kuv yuav tsum pab luag. Kuv nug tas li peb cov YouTuber nyob, peb cov YouTuber no muaj ob tug puab paub kuv lub page no lawm. Muaj ib tug nyob Alaska nws tsis paub na, tus kwv peb Alaska, nws yeej tseem question kuv kawg, kuv tas kwv nyob twj ywm, lub game no twb xaus rau, twb xaus lawm na, lub game xaus lawm, es koj nyob twj ywm. Tab sis nws tsis paub tas kuv lub npaum yuav play li cas, kuv muaj ob tug paub lawm na. Muaj ob tug YouTuber nws paub lawm, nws yeej paub lawm, nws tsis nrug kuv tham, nws paub lawm. Ces qhov no lub game peb play seb Hmoob Nplog puas hlub Hmoob Nplog tag tag na kwv tij Hmoob Meskas. Hnub no peb yuav paub na, tom qab 24 xuab moos yog tas puab cov receipt puab tsis xa tuaj kuv na ces txhais tas puab lam qw xwb, puab tsis pab puab na. Es puab depend on peb nkaus xwb, puab depend on puab yuav nyob tog peb Hmoob Meskas pab puab xwb. Qhov puab qw tshev tshev peb yog vim puab xav kom peb pab puab xwb. Ho yog kom puab pab puab ces puab tsis pab puab no mas yog tas puab tsis xa tuaj peb pum na. Mej xa coob coob tuaj na, mej cov Hmoob Nplog kom mej qw qw na, xa tuaj kuv saib. Kuv tsis thuam mej, kuv tsis twv mej, kom mej xa tuaj rau kuv ces kuv muab mej khauj tawm tas mej yeej pab lub teb chaws Nplog lawm tag. Ib qho record tseg rau peb ntu ntawm no hab na, peb tau play ib qho li no. Raws li kuv nkag mus rau Nplog cov na, Nplog cov, Nplog mas Nplog pab, Nplog pab na, tus Nplog kag pab na, Nplog twb pab tus Hmoob na, tus Hmoob puas pab tus Hmoob tag. Thaum kws Nplog tuaj mej cov Hmoob puas pab hab? Kuv nug mej, mej rov qab nug mej tus kheej seb mej puas pab tag los mej nkaum tag lawm qhov no hab. Ces ntxiv rau tod na, kuv yuav coj peb moog saib kuv qhov video kuv yuav muab nqug lug vas thib 2 na, vas thib 2 thaum kws lig na. Vas thib 31 ces peb haus dlej cawv sab sab ces yus qaug dlej qaug cawv na yom. Ces yus txug vas thib 1 ces yus twb lam sawv xwb na, tab sis mas yuav hlwb mob dlhau na. Ces mej txhob pum tas lub caij kuv tsis has khauj tsis tuaj tham pem rau mej tau ob peb hnub hov na. Tuaj ne yog thaum koj mus haus dlej cawv lug ces koj sab sab na ces koj tsis muaj sab lug has TV puab noog. Ces mej mus saib kuv qhov record, mej mus rau qhov Facebook no mej twb pum kuv, mej twb pum kuv tso ib qho, kuv ib qho show ua ntej na. Kuv twb tso ib qho show ua ntej li peb plaub hnub lug li ntawd kuv ncu tsis meej hab kuv twb muab coj tso rau huv YouTube hab, qha sawv daws voj hab. Ces thaum lub caij ntawd yog thaum lub caij kws kuv pab nyaj pab txaj rau qhov kuv pab ces kuv yog privacy kuv tsis coj tso huv. Ces hnub ntawd hnub kuv pab na, ces muab xav ces twb tau xya yim hnub lug. Vim tas thaum kuv ua tag tom tau ob peb hnub tom qab kuv mam coj lug tso rau huv Facebook hab YouTube tas kuv qha puab tas hnub no kuv tuaj qha mej yuav mus voj li cas. Ces txij no mus na, ces peb moog saib cov video na, peb saib. Hnub no yog vas thib 2 na ces kuv yuav mus voj rau kuv. Ces seb kuv yuav vas thib 2 na yog lub 1 hlis ntuj ces hnub mog 3 moos tuaj sab kaj sab noj tsab tag, ces muab nyaj siv siv ua npias ces tsis tshuav nyiaj huv credit card los yog huv bank. Tab sis mas hnub no yuav los mus voj rau tus tuab neeg kws yus txhawb nqa hab na. No ces qhov no kuv muab ua khaws ca xwb, muab khaws ca record tseg. Nyob nyob lwm hnub ho tau saib tas kuv twb voj rau tus no thiab no na. Nyob qhov khaws ca xwb rau qhov kev voj no ces yog ib qho privacy yuav xwb. Ces kuv xav muab coj lug tso, xyov npuaj leej twg ne, ntshe kuv tau mus voj rau kuv tus ua ntej os, tab sis mas kuv kuj miss laus no ne, miss laus nyob no, paj yeeb tshav no, miss Kazakhstan, miss Korea kuj zoo nkauj, miss Kosovo, miss Lebanon, Malaysia, zoo nkauj kawg Malaysia. Tab sis li cas kom lam mus saib yus tus rau ntej. Yus tus Namibia, Nepal, zoo nkauj kawg. Ua, puj kiag dluab Nigeria, ua, tsis muaj plaub hau li cas tuaj tsis twg hab. Tsuas cas nws zoo nkauj txaus hab nyob ces rau puab cov plaub hau ib no hov na ces puab tsis muaj plaub ntev no, Singapore, Dara no. Ces Thaib lawm, ua, Thaib tus plaub mas ywj li ywj xwb, Anna no no, tus zoo nkauj kawg Switzerland. Tab sis kawg lam, ua, tus no Trinidad Tobago, ua, Ukraine tus no zoo nkauj kawg Ukraine. Ua, USA, I think kuv mus voj rau Meskas tus ua ntej me ntsis. Ces no na, ua, tawm Meskas lug peb vote. xyaa vaum, 15, 40, ua kis mus na no yom. Twb yog kuv tsis muaj nyaj, tag tag kuv xav vaum ib phaav, kuv xav vaum ib phaav lub vaum, hnub mas muaj nyaj mus siv tag ces tsis tau lav nyaj hauj lwm. Kuv mus vaum qhov no xwb, 450. 40 txhais tas yog 99 dollar dlag. Tab sis yus paab teb chaws kuj tau paab. Thaum yus tuaj Meskas teb tej puab them se yus noj na. Peb vaum no, peb vaum qhov no ces, packet 195, ua tag tag mas ua puab muab no ces mus continue, continue kuv mus add credit card, debit card. Ces no ces I think kuv tsis xav pub mej pum tus number na, ces ib nyuag tom ntej kuv tsis pub mej tus number rau tas very privacy na. Ces tsam lawv nuj tuaj nws nyag laib na yom, lawv nuj tuaj nws nyag laib kuv Processing. Yes. Tias yes, ok. Request. No thanks. Pretty sure. No thanks. Get play point with this purchase no. Twb payment successful. Yeah, that's good. Kuv paab no na. Screenshot. Ces screenshot muab vaum rau pab yeeb tshav hab cas. Ub, tsis yog, tus no yog Malaysia, ub, nov qaab, ub, yog yuav luag poob nyaj rau no. Tus no hais yog yus tug, ces pais npai pab yeeb tshav zoo nkauj kawg, pais no ces pais nkees vaum na, ub, tawm cov vaum lug. Ces tej kuv muab 450 lub vaum rau peb tug Miss America na. Tej tau muab, tsis muaj nyaj mas muab qhov no 450 lub vaum na. Muab khaws caj lwm hnub yus xav tas kuv yeej tau paab los yeej tau paab yus cov tuab neeg nyob tim ub. Pais continue. Ces pais qhov no na. Ces kuv pais no ces kuv tso number, tsis xav pub mej pum na, tsis xav pub tuab neeg pum tsam nplag tuab neeg muab nyag tau na ces puab paub kuv daim, puab pub kuv daim card na. Ces ok, ces npais yom, npais, npais rau pab yeeb na no na, kuv npais pab yeeb qhov no na. Enter password, ces muab password ha. Ces yog muaj zeej xeeb at gmail ces no na. Ces no kuv tsis, ok, saib puas laib na. Ok, yes, no thanks. Ces ok, ces no kuv, oh yes, payment successful. Qhov no na kuv payment successful 100, kuv muab 450 lub rau pab yeeb. Qhov no kuv muab khaws caj xwb na, tsis pub twg pum. Tsam lwm hnub yog tau record tas kuv tau paab lawv teb chaws Nplog. Ces mus screenshot. Ok. Koj tsis nyem no ho nws hais tsi os? Ces no, no thanks. Tap one, tap to join xwb. Ces nws tas puas yuav khoom dab tsi, play point, no puas yuav khoom dab tsi. Ok, tag na, ces pab yeeb ntshav, it's good, thank you. Muab khaws caj na, no muab khaws caj. Peb cov kwv tij cov muam tsoom Hmoob kws nyob thoob ntuj, hnub no yog qhov kawg peb qhov game no lawm. Thaum mej pum kws peb muaj ib co YouTube kws puab sib tshe na, mas mej xav tsis tau hab, ib txha xav tag tag, ib txha puab drama ua si kom puab YouTube kuj nce hab. Kuv muaj na, kuv mas kuv nkaag tuaj tuaj. Thaum kuv pum le kws Kab Pus Tony puab sib tshe na, kuv yeej muaj noog zag puab, kuv yeej kiag tas puab lam ua si xwb. Kab nuj puab twb lug ua si ne, puab twb nyob ua ke ne. Sometimes tej lub caij na puab play game rau peb kom peb mus saib puab. Tsis yog txhua txhua zag, kom sometimes muaj tej zag na. Ces zag nuav yog zag peb test saib Moob Nplog puas hlub Moob Nplog tag, puab puas hlub Paj Yeeb no, puas hlub tag los yog puab lam has. Tom qab le kws yog txug vas thib 14 es mej tsis paab tag tag os, plag Paj Yeeb moog tsis txug semi final. Peb Moob Nplog muaj cov muaj nyaj hab mas, tab sis mas kuv puab tsis paab peb na, paab tsawg tsawg xwb na. Yog koj muaj nyaj koj tsis paab ces luag tas koj txom nyem koj txhob tsis paab na, ces yus xav yus lub npe txom nyem. Koj muaj nyaj npaum cas mas koj paab npaum ntawd ntag. Peb ua neej nyob na, koj txom nyem le caag koj paab le koj txom nyem, koj muaj le caag koj paab le qhov koj muaj. Yus txhob paab le qhov kws tas yus tsim nyog qhov paab. Kuv xav los hov na. Tab sis mas kuv yeej xav tas Moob Nplog ces puab tsis paab na, kuv xav xwb, tab sis kuv xav kom mej xav, kuv kuj tsis paub tas mej puas paab, tab sis mas hnub no peb xav paub tas mej puas paab na. Ces yog tas thaum mej paab lawm no ces kuv tas puab qw kawg puab yeej paab. Yog thaum mej tsis paab ces mej qw ces peb tas Moob Nplog lam qw xwb, puab khav ntaus tuab neeg. Le kws mej twb ntaus yuam kev mej tug Moob Nplog tias koj ne puas yog? Mej khav ntaus tuab neeg, mej khav, tsis yog txhua tug Moob Nplog ntaus na, kom ib tug ua ces puag sawv dlawg ne. Ib tug ua ces puab tau Moob Xiav Khuam, ib pliag tias Moob Nplog no ne, ib pliag tias Moob ces rau kuv ne. Mas peb ua neeg nyob, kuv yeej has tas koj nyob qhov twg koj tau paab lub teb chaws koj nyob. Mas txhua zag tau kuv pheej tas mej tsis paab teb chaws Nplog na, vim txhua zag Nplog tuaj xeem Txawv Nkaj Ntsuab mej Moob tsis qw, mej khuaib tag ne. Mej twb tsis tso tawm mej cov Facebook, YouTube, mej tsis tham kuv los yog xov npoj kom sawv daws paab ne. Mej tsis qw kom Moob nyob Amelikas paab li ne, mej tsis qw kom mej cov kwv tij neej tsa paab li ne, mej tsis qw li ne. Ces hnub no puab xaiv peb tug ntxhais Moob ces mej qw no ces qhov no qhov rau tsoom fwv Nplog puab twb paub tas cov Moob no puab paab puab xwb. Tab sis hnub no kuv mus saib Nplog cov na, yog Nplog paab, tus Nplog kawg teb chaws Nplog puab paab Paj Yeeb na, paab vim puab tas Miss Laus nqa tus chij Nplog na, yog tag nrho cov haiv neeg nyob Nplog teb, lub teb chaws Nplog tuaj, nyob ntawm Paj Yeeb txhais teg na. Ces hnub no na, peb qhov game lug xaus li nuav lawm, tab sis mas kuv tseem xav pum seb peb cov qw qw, mej paab nyaj los cas hab, mej puas tau paab tag tag? Yog mej tsis paab tuaj ces txug vas thib 14 ces kuv yuav tas Moob Nplog lam has xwb. Thaum kuv test kag puab na, has tau ua tau ho. Seb hnub no kuv yeej tsis tau has tas kuv tsis paab Paj Yeeb, tab sis kuv tas kuv nyob lub teb chaws twg, kuv paab lub teb chaws ntawd ua ntej. Tus lwm teb chaws kuv yuav paab los tom qaab no na. Kuv yeej tsis tau hais ib lo lus tas tsis pub Moob paab Paj Yeeb, kuv tsis tau has na. Kuv tas kuv na, kuv tas kuv tus kheej, ces yog kuv paab kuv lub teb chaws ntej, kuv tuaj kuv tog ntej qhov no na. Hab kuv yeej kha hais lo lus tas yog peb tug poob lawm, mej tug ho moog los peb mam lug txhawb mej. Yog mej tug poob lawm los mej lug txhawb peb, vim thawj peb nyam moog mas nyag nyob twg nyag paab nyag. Kuv yeej tseem stay firm lo lus no na. Mas nws tsis muaj kev ntxub ntxaug, nws tsis muaj kev ntxub lub teb chaws, tsis muaj kev ntxub cov tuab neeg. Tab sis thaum peb yuav play qhov no yuav tsum has lus nyav hab, has lus nyav xoom khuam kom tuab neeg nti, tuab neeg nti heev tuaj. Ces thaum puab nti koj tas mej puas paab tag? Yes, koj puas paab? Koj nti npaum ko koj puas paab? Koj khib npaum ko, koj chim npaum ko, koj zoo sab npaum ko, koj npuaj teg npaum ko, koj puas paab tag? Le nuav, lub political game, lub kas moos kis las na, lub nuav yog ib lub npom luj kawg, kws peb muab qheb saib huv yog, saib yog pas les os, los yog nqaj os, ntseg os, los yog tas kua maj mib os, kua maj phaub os no tsis. Ces peb Hmoob Amelikas peb tseem npaj saib tog no. Tas le 24 xuab moos na mej xa tuaj, cov kws qw qw, mej xa tuaj peb puas tau, mej yeej paab tag na. Tab sis cov kws tsis tau paab ces mus paab, mus paab rau, paab tag tag lauj. Txhob tas paab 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 qw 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 xwb tsis paab nyaj lauj. Kev paab, paab dlaag zug, paab nyaj txag. Nyaj txag dlaag zus txhaj paab tau na, tsis yog qw xwb, qw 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 los yus qw tuag tsis tau na. Ok, hnub nuav mej nov kuv cov lug tseem ceeb lawm. Kuv ca sab tas mej yuav, cov kws chim chim rau kuv na, los vim mej chim vim mej tsis paub ne. Cov kws mej tsis tshev kuv los vim mej tsis paub ne. Kuv no mas, kuv yeej paub tas lub game no na, yeej muaj tuab neeg kws tawm tsam kuv, vim kuv xav paub cov tawm tsam no puas paab tag los. Mej puas paab tag, puas paab tag tag na? Los yog mej lam qw lub caij kom mej tau khab nem, kom mej tau credit, has tas mej hlub Moob heev, mej paab heev. Tab sis puas paab tag na, hauv lub sab puas paab tag? Mej qhov basic mej puas muaj qhov ethic na? Los yog mej lam hais mej lam qw xwb, mej ib kis nyaj tsis paab le no na. Nyuam qab ntsoov, peb lub nub qub yog 10 xyaa txheeb kib na. Koj nqa 17 18 txheeb moog rua kub tsaab nraag nroog dauj, nws ua MoneyGram, ces nws yuav muab tso rau hauv ces koj them nyaj mog, koj qhov nyaj mas tsis them rau kub, koj muab rau kub ces kub yuav moog ntaus rau hauv ces muab koj nyaj xa rau Miss Laus. Tsuag tsuag twb yuav txug caij yuav xaiv lawm. Vim kuv tsis xaav kom kho rau kuv muab has rau nub Friday na, vas thib 13 na kuv has no ces vas thib 13 ces twb lej lawm ne, kuv has nub no 11 no vim tshuav ob nub rau peb tso rau hauv na. Tsuag tsuag na, twb tsis paub tas thaum twg puab yuav qhov deadline yuav tsis pub koj tso na, vim luag muaj caij muaj nyoog. Hnov cov no ces kav tsij moog paab na. Yog koj xav paab, yog koj cov koj qw heev ces xa koj qhov receipt tuaj kuv saib na. Nub no kuv show mine to you. Has tas txuj kev peb vote yog private xwb, tab sis mas vim mej xav paub na, mej xav xav paub kuv hab peb xav test mej hab na. Peb yog Moob Meskas mej ca sab tas mej yuav to taub kuv lub idea hab muaj tsawg tsawg leej puab txhaj paub hab xwb. Tab sis kuv yeej tseem has luag luag tas koj nyob twg koj tau paab koj lub teb chaws na, paab koj haiv tuab neeg, paab txhua xu phauj hauv koj lub teb chaws. Tab sis txuj kev xaiv ntxeev nkauj ntsuab na, koj xaiv tau ntau ntau leej. Nyob los koj muaj nyaj koj nyam ces koj xaiv tau. Nyob kuv kag kuv xav pov rau Suav los tau, xav pov Nyab Laj tau, xav pov rau Thaib los tau na. Tab sis koj pov tag nrho ib leeg peb hnub qub tag nrho puab los koj muab ib leeg 1 dollar rau puab na, es koj xaiv koj siv 80 tawm dollar los pov tag nrho puab los yeej tau na. Koj muab ib leeg 1 dollar tau peb hnub qub rau xwb los koj xaiv tag nrho puab sawv daws los tau tag nrho. Ho koj tau koj xaiv ob tug los tau, xaiv peb tug los tau na. Ces kuv twb hais rau mej tas ob lub xyoo dhau los kuv yeej xaiv nkauj Nplog hab, kuv yeej muab hnub qub rau nkauj Nplog hab. Vim lub teb chaws Nplog ntawd yog npab kawm. Kuv tsis has tas tus Nplog tus Moob na, kuv has tas lub teb chaws xwb. Ces thaum peb has lug teb chaws mas peb lug teb chaws na, tab sis kuv pum peb cov Moob Nplog ib txha puab tseem has lug Moob, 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 koj tsis pab Moob ces koj tsis yog me nyuam Moob, los yog koj nam txiv tsis yog Moob, koj tsis yog Moob yuag no na. Es yog peb has lug nuav Nplog no, Nplog kuj tas, ces mej tseem has lug me nyuam yaus xwb. Txawm Moob yog Nplog los koj tsuas tau pab lub teb chaws Nplog no ho, pab peb tus Miss Laus no ho, lwm hnub Nplog tuaj los mej tsuas pab hab, tsis txhob ca kom Moob tuaj mej mam qw li nuav xwb na. Ok, hnub nuav ces kuv tham pem rau peb li ntawd xwb, kuv tseem tog saib na, tog saib seb peb cov qw tim Moob Nplog mej xa rau kuv saib na. Kuv tsis twv mej, kom kuv tas mej xa tuaj kom kuv pum. Hnub nuav kuv twb muab kuv privacy rau mej pum na. Ces mej xa tuaj rau kuv saib, kuv muab post rau tas mej yeej tau pab tag. 24 xuab moos xa tuaj na, xa kuv saib. Thaum mej moog tso nyaj puab yeej muaj ib dlaim kws hov rau mej na, qhov tas mej pab rau leej twg na. Es thaum kawg cov kws chim chim rau kuv los vim mej tsis paub khuam cees, mej play lub npaus yaum kev. Ho cov kws mej tsis tshev kuv los vim mej tsis paub, mej play lub nkaus yaum kev. Tab sis thaum peb sib play lawm, peb tsuas play nyav nyav es tuab neeg txhaj le ntseeg peb. Yog koj play tsis nyav ces puab tsis ntseeg mej hab ces puab tsis tau xub koj. Ces hnub nuav peb tas le, peb Moob peb puas pab peb tag hab? Le mej puas pab mej tug Moob tim Nplog tag hab? Peb yeej paub tas mej tsis hlub peb na, mej puas hlub mej? Ib qho ntxiv na, kuv ntseeg tau tas yog ib hnub tom ntej peb muaj ib tug Moob Mes Kas na, Es puab muaj lub ngas ASEAN los yog muaj lub ngas kws sib tw kis las nyob Nplog teb, peb tug Moob nab kis las Moob moog txug tias, kuv yeej ntseeg tas peb Moob Nplog puab yeej tsis ua party, yeej tsis khiav nyaj paab nwg na. Kuv ntseeg no, vim Moob Nplog puab ntse zog peb Moob Mes Kas. Hais li no, mej to taub tham me ntsis. Nyab Laj los tuab yam nkaus. Yog li peb muaj ib tug Moob Mes Kas sawv cev teb chaws Mes Kas los mus sib tw nrug rau puab tus Nyab Laj tim ua lub teb chaws tim ua na, cov Moob Nyab Laj los puab yuav tsis ua party sau nyaj lug paab peb hab, puab tsis ua hab, vim puab ntse dlua peb Moob Mes Kas ne qhov no na. Kas moos lauj, kas moos. Hab qhov tas vim li cas tus nkauj Nyab Laj tuaj Mes Kas teb Nyab Laj ha tsis ua ngas rua, Nyab Laj tsis support qhov ua ngas na. Kuv yeej has tas qhov privacy mas puab ua, privacy mas tas txuaj tua na, tab sis mas tas ua lub ngas luj luj puab tsis ua vim cas? Vim puab tsis xaav kom tsev neeg ntawd lwm hnub nwg rov qaab moog na ho muaj dlaab tsi nwg. Le nuav, nwg muaj ntau yam kas moos hoom na. Vim luag tsis xaav kom tus neeg ho nwg tuaj tuaj ntsib yug sawv dlawg, lwm hnub nwg rov qaab moog tsam nwg ho muaj teeb meem rau nwg lwm yam. Hais le no mej paub mas, tham me me xwb. Ntau ntau yam kas moos hoom, ces Nyab Laj luag tsis ua na, Thaib los luag tsis ua na, Thaib twb xes li yam Thaib tsis ua na, Khab Mes los luag tsis ua na, Myanmar luag tsis ua na, vim Myanmar mas haj yam nyuaj lawm. Myanmar teb chaws no sib ntaus sib tua no mas haj yam tsis xav ntsib leej twg na. Myanmar, luag tuaj ces luag tsis ntsib leej twg, luag tuaj ntsib luag tus thuj nyob pem thuj tsev xwb, embassy xwb, nav txiv na, tsis moog ntsib cov Phab Mab, sim puab muaj cov Ka Liam, muaj cov Phab Mab nyob teb chaws Amelikas coob, sim Phab Mab tsis ua. Hab nav hab txiv tsis kam moog ntsib cov Phab Mab, vim yog li cas? Cov nyob sab ntuj nuav mas xaav txawv, cov tid xaav txawv. Es hnub koj rov qaab moog tsev puab yuav xaav li cas no koj haj nom tswv na. Le nuav ntau yam kas moos, ces Phab Mab mas puab le nuav ces puab tuaj es puab tsis ntsib leej twg na. Nyab Laj tuab yam nkaus, puab muaj private xwb, kom ua lub ngas luj luj es sau nyaj nrog nthwv tuaj ces Nyab Laj tsis ua. Ces tej zaum ces puab muaj kas moos tshaj peb, kuv xaav tas luag lwm haiv neeg muaj kas moos tshaj peb Moob Meskas kuv xaav. Tham pem na, ok, txhob xav li cas, tab sis hnub nuav yog hnub kawg lawm peb qhov game no. Hnub nuav hnub kawg lawm ces peb yuav, tom tag no ces peb tag moog na, ces peb yuav, mej cov Moob Nplog tsis tau pab mej qw qw, rau sab pab tshuav ob hnub na. Pab ntawd tag, koj muaj ib tug qab los muab muag moog es coj nyaj moog pab lub teb chaws na, tsis yog pab Paj Yaj, pab teb chaws. Qhov koj pab lub teb chaws yeej na, yog tas peb pab no mas kuv muab txhais qhov tag na. Txuj kev peb txhua txhua tug pab na, mas peb tsuas pab kom nws yeej loj ib xwb, moog rau qhov semi final, kom nws moog rau qhov nruab nrab. Txhais puab 80 tawm leej kom thaum kawg puab tshuav 17 leej na los 16 leej, ces kom nws moog rau pab tshuav lawm hov leej xwb. Tab thaum nws moog txug hov lawm no ces peb pab tsis tau na. Peb pab tsis tau lawm, nyob ntawm cov judge hab nyob ntawm lub voos kas ntawm puab pum zoo leej twg yog tus yuav has tau lus zoo hab, muaj pab vav zoo hab, nws lub cev yeej zoo hab, muaj kev zoo hab, ces tus ntawd yog yuav dlhau moog rua loj 10 moog rua tsib moog rua peb tej ntawd na. Ces loj kws tag tshuav puab 17 leej moog ces peb pab tsis tau puab, tab sis peb pab tau kom nws moog txug rau qhov semi final xwb na, qha meej meej os. Tab sis thaum peb pab nws moog txug qhov tshuav 17 leej na, ces nws muaj percent lawm hab na. Nws muaj percent lawm os. Ces peb txhaj sib pab nyaj tag tag tsam peb pab. Kuv txhaj tas koj nyob Nplog na, yog koj muaj tus maum qab coj muag tab laj na, qab kis na, qab sim no yog koj muag tau ib xees tej na, yog koj coj 17 phav moog rau tom puab cov MoneyGram Moob na, tas mej pab muab vote rau ces puab ntau kawg tej tau plawg na. Koj muaj tsis muag coj pab koj mus txhom ntsiag lug txug tsis muaj nyaj los koj yuav pab lub teb chaws zag nuav lauj. Koj nyob twg koj pab lub teb chaws ntawd na. Yuav tau muag ntseg, coj mus rau puab cov MoneyGram. Tsis yog tas puab yuav MoneyGram tab sis mas huv puab lub computer na muaj internet puab upload lub app, Miss Universe app lug moog na, ces puab yeej paub kawg li na. Ces tso mej qhov nyaj rau, make sure tas mej tso tag kom puab luam hov rau mej os, tsam puab dlaag mej tas tso kom puab mej nyaj ntsaws nab tsho xwb puab txug ntau ntau teb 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 tag ces pawv. Yog tas mej mus tso tag lawm mej xav paub tas yog mej cov nam txiv mej tsis paub na puas yog mej muab xa tuaj rau kuv kom saib puas saib puab mus ua tag mej hab los tau na. Cov nam txiv tim Nplog na. Nej nuav, ces Hnub no na ib leeg pab ib leeg na, yog mej xav pab na, tab sis mej qw xwb ces txij no mus peb yuav has mej tas Hmoob Nplog qw xwb. Hnub no peb sim mej kag, mej puas pab tag tag? Peb yeej paub mej tsis hlub peb, mej tsis pab peb Hmoob Meskas, mej tsis hlub peb. Peb paub na, tab sis mas cov hlub peb yog cov tsawg tsawg xwb, kuj cov coob coob tsis hlub peb. Li hov, qhov hlub no mas tsis tau tias muab koj ntaus koj tua, yog tsis hlub, qhov hlub mas tas saib taug peb, pum peb los hu peb, pum peb los nab thwm peb li peb nab thwm mej. Li ntawd, vim tas lub caij no peb lug Nplog teb Hmoob Nplog tsis xav saib peb, tsuas yus cov txheeb ze mas puab txawj saib yus xwb, ho li ntawd ces puab tsis nav yus. Mej yog cov txheeb ze kag los koj mus saib puab no puab tsis hu koj mus tom puab tsev hos. Yog puab tuaj pum koj ntawm lwm tus tsev puab tsis hu koj mus tom puab tsev. Li ntawd happen to me too. Ok, tham ntau los ntau lawm ces zoo nkaus tsam peb tham ntau tham dlhau na. Es hnub no kuv xav kom tij laug Kab Pum sau nws qhov tas nws puas pab Paj Yaj, tij laug Kab Pum na, tsis yog yus tham xwb na. Tsis yog yus tham xwb, show up, show. Txhob tas yus muab luag tham tau nyaj xwb, show up. Peb cov Hmoob Nplog kws muaj cov kws mej tseg kuv los mej show na. Hnub no kuv yog tus kuv tas kuv nyob teb chaws Amelikas kuv pab kuv lub teb chaws ua ntej, tab sis tus sab nraud kuv pab tom qab, tab sis qhov txuj kev kuv pab na kuv tso rau qhov privacy ko. Hnub no mej has tas kuv yog neeg tsis pab mej na, ces hnub no kuv xav nug tas koj puas pab tag. Ok, sib ntsib dlua na.